was ordered to stay. What the hell am I doing here? Tja, Mädchen, ich würde sagen, du bist im Arsch. Da wird wahrscheinlich irgendwas passiert sein. Jasna nimmt enorme Gefahren auf sich, bla bla bla. Ihre Kopfverletzung scheint ernst zu sein. Kapitel durchblättern. Jasna ist aufgewacht, das haben wir schon, das haben wir auch schon. Weißt, es ist nämlich RB. Weißt, es ist nämlich ein bisschen bescheuert, wenn das Spiel irgendwo in einer Zwischensequenz ist und es dir auf der linken Seite ein X anzeigt, dass hier was ist, ich kann ja nicht die Dialoge unterbrechen. Blöde Sau. Wieso willst du jetzt wieder runter, Mädchen? Ach so, nee, sie will rauf, okay. Finde einen Weg zum Lager, natürlich finden wir den. Also, wir haben jemanden. Oh, thank goodness. Not everyone's in the field. Wir haben jemanden, der auf diesen Planeten kommt, 13 Tage et cetera. Es ist in der Zwischenzeit immer irgendwas passiert. Jetzt sitzen wir hier in der Scheiße und müssen uns, ja, mit dummen Sprüchen einen Reim draus machen. This is Dr. Yasna reporting. Do you copy? I'm entering the campgrounds. Is anyone out there? Oh, it's just an Androbot. Androbot. Androbot, guide me to the nearest crew member. Androbot, guide to people. Androbot, locate human. Damn! Dr. Gorski, have you made changes to the Androbot's algorithms without telling anyone? Again. Ah, well. Never mind. Oh, maybe if I... RT, default position. I don't know what's wrong with you, buddy, but you clearly don't want to cooperate. Ja, du kannst da kuscheln mit ihm, wenn ihm das besser gefällt. Commonwealth Industries. Ach du Scheiße. Sicher wieder eine Bruderschaft. Wir sind am Arsch. Was ist hier? Warte, sind das nicht in der Art wie so Warte ein bissel. Ich bin jetzt grad ein bissel verwirrt. Schaut mal, da oben ist auch was. Schauen wir mal, vielleicht kriegen wir den Jungen hier zum Laufen. Nö. Ach, Junge, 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 Junge. Was ist denn hier los? Na schau, is eh wer da. Oh, Dr. Krauter. Didn't you hear me earlier? Doctor, is everything all right? Doctor, please, look at me. I report that I've located Dr. Krauter. He's in bad shape. I'm gonna examine him now. Na ja, klar. Der hat zu viel Methan im Hirn. Temperature normal. Pulse too. O2 saturation is fine. There's nothing physically wrong with the Doctor. His pupils respond properly. Look at my finger. No delay in reactions. Ich sag's ja, der hat Methan im Hirn. Hä? Excuse me. Yasna, can you hear me? Astrogator. Finally. I've been listening to you for 2 hours now. My receiver is dead. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. You didn't have it easy. Wait, please. I need to reconnect. Testing, 1, 2, 3. Copy you, Doctor. Loud and clear. Do I understand correctly that the Doctor's life is not in imminent danger? That's my initial diagnosis, yes. Yet no response to verbal communication. None. Conclusions, Doctor? Vielleicht eine Gasvergiftung. What's wrong with him? Up until yesterday, he wasn't suffering from any mental disorders. And there are no visible injuries. So, I test his blood for toxins. Could it be the methane from the atmosphere? No. Methane poisoning causes different symptoms. I'm afraid it's something else. I'll prepare the infirmary. But first things first, the lander. Symptome beschissen. We need to get you all on board. Everyone, not just Dr. Krauter. Couldn't we just evacuate him right away? If it were that easy, I would have sent the hopper long ago. Please look for the mission log. It should include crucial data about the crew's activities. We have three more people to find, and you still need to designate a place for the landing. Jana schafft es zum Lager, findet dort jedoch nur einen Roboter vor. Ja, aber was jetzt ein bissel blöd ist, diese Diskussion hier war das, glaub ich. Registriert, und trotzdem hat die rivalisierende Fraktion der Gemeinschaft, die Allianz, ihre beste Einheit, die USCA Invisible, auf dem Planeten stationiert. Okay. Aber wart einmal, das könnten wir uns ein bissel. Die Besatzung der Dragonfly erwacht aus ihrem Kälteschlaf im Notfallmodus, als sich das Schiff einem geheimnisvollen Planeten nähert, Regis 3. Trotz offensichtlicher Bedenken gibt es Novik zunächst nicht alle Details dieser unerwarteten Mission preis. Ja, dieses Comic ist aber süß gemacht. In einem der Zelte trifft sie Dr. Krauter, beschissen, in einem seltsamen Stupor an. Hä? Mithilfe von Krauters Funkgerät, ja, Süßkraut, Sauerkraut darfst du dann selber aussuchen, stellt Jasna den Kontakt mit Novik wieder her. Jetzt haben wir's benannt. Ich hab ja gesagt, dem sein Tag war beschissen. Hello? Anyone else here? I found Dr. Krauter. Ja, Süßkraut oder Sauerkraut. Na gut, so wie der benannt ist, Scheißkraut. Was ist hier? Dr. Krauter. Ach du Scheiße. It's not a mission log, but it will do. Dr. Krauter kept records. Meticulous. Eine erste Analyse der Proben ergab eine Zusammensetzung aus Nickel, Eisen, Mangan, Beryllium und Titan. Ich wüsste zu gern, was das ist. Ich tippe auf einen riesigen Meteor aus Nickel und Eisen, der vor Millionen von Jahren in die Atmosphäre von Regis 3 eingedrungen ist und alles zum Schmelzen gebracht hat. Nein, warte, vergiss es. Die Form der Strukturen spricht eine andere Sprache. As always. What's in there? The most important thing is probably the landing coordinates. BA 2316. Noting 316. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. Dr. Gorski has moved away from the research sector to the west. Ah, that's right. He followed those deposits of metal. Metal? That's why we have detectors. Correct. Mine died, but Krauter had one as well, didn't he? Like everyone in the crew, Doctor. Das haben wir schon gelesen. Are you looking for the detector? Yeah, just a sec. Got it. Please make sure it works. I don't understand why it wouldn't. It's a rather reliable piece of equipment. Like everything around that's already broken. Touché, sir. Ja, ich würd an deiner Stelle irgendwas machen. Lass nen Furz oder Sonstiges. Ja. Okay. Checked. I'm leaving the tent. Danke, Mausel. Du bist die Beste. Finde den Rest der Besatzung. Na klar, sonst wär's ja langweilig. All right, now for the robot. It's unresponsive. Yes, I know. I'm currently trying to establish connection. Can I help somehow? You must look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Get the tin head back on its feet remotely and secure Krauter. I have everything I need. Just... Is something wrong with the connection, sir? It's not working. I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. A relay? Huh. Yasna, what are you up to? One sec. I'm looking for it. What about the rest of the crew? You gonna make them wait? Right. The others. We've no time to lose. Exactly. All right, you tin bastard. One more time. So, wo sind wir? Hier. Hier ist die Evakuierungsdingsbums, der Gorski und der Landeplatz. Okay. Hier wollten wir doch raufschauen. Ja, der Blechtrottel, wie es der schöne Mann gesagt hat, der kann warten. Ach so, hier haben die irgendwelche Detektoren oder was aufgestellt. And once more. Status? Damn piece of junk. Ja, jetzt nicht. Jetzt bin ich grad unterwegs, Meister. Falls dir das noch nicht aufgefallen ist. So, wo bin ich jetzt? Ich bin hier. Da muss doch irgendwo was sein. Wir folgen mal hier Richtung Landeplatz. Genau. Und beim nächsten Speicherpunkt machen wir Pause. I found the area marked by Dr. Krauter. There's no one around. What do you think? Can we land the hopper safely here? I think so. Solid ground, a large flat area. We won't find a better place. Entry point? Will it be 50 meters? Air accessibility is paramount. Yes, it's relatively clean. You can send hopper, sir. Na, schauen wir mal da runter. I'm entering the research area. Clear for now. Tracker? Silent. By the way, what did they find here? Oh, right. You don't remember. A piece of metal sticking out of the ground. Sounds inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Dr. Gorski set out to investigate its source, to find some end. And? Did he? That I don't know, unfortunately. It's here. I can see the structure. I'm in the right place. Understood. Please continue. Got someone. I'm following the signal. Folge der Anzeige des Aufspürers. Oder ist das wieder so eine, na, Rachegeschichte würde ich nicht sagen, aber ich mein, ich bin gespannt, was dahinter steckt. There's something on the ground. Mal schauen. Hier liegt wieder ein Tagebuch. It's a journal. Geological. Wir müssen uns auf beides konzentrieren. Untersuchungen der Wasserchemie und geologische Bohrungen. Cross-section, measurements. These are Marit's notes. She must be somewhere close. Please search the entire area thoroughly. Lehmablagerungen, durchsetzt mit einer schwarzroten Substanz, weder geologischen noch planetaren Ursprungs. Millionen von Jahre alt, mindestens. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Jetzt haben sie's eh schon rausgefunden, Millionen von Jahre alt, und trotzdem müssen wir hier rumlungern. Kosmosolidarische Allianz, Hauptsitz des Interplanetarischen Commonwealth, Raumfahrtabteilung Sonnensystem. Ach du Scheiße, jetzt fehlt nur mehr Preston Garvey. Sehr geehrter Dr. Marit, als Resultat der letzten interplanetarischen Konferenz möchten wir Sie für die anstehende Expedition Obelisk 03 zum Astrogator ernennen. Entschuldigung. Ihre Fähigkeiten und Leistungen in früheren Missionen haben gezeigt, dass Sie für die nächste Phase der Erkundung des Weltalls bereit sind. Wir würden uns über eine Antwort freuen, sobald Sie von Ihrer aktuellen Mission zurückgekehrt sind. Mit freundlichen Grüßen, General Picard, befehlshabender Offizier Raumfahrtabteilung. Na bitte. Hat sich geheißen, wir sollen uns dieses Metallding da anschauen. Okay. Ja, ein interessantes Gebilde. Kommt man hier durch? Nee, ich muss wahrscheinlich hier wieder rauf, gell? Folge der Anzeige des Aufspürers. Nee. Ich schätz mal. Nee, hier kommt's ja nicht hoch. Da haben wir das Tagebuch von diesem einen. Dann müssen wir hier weiter, glaub ich. Aber jetzt wirklich beim nächsten Speicherpunkt machen wir kleine Pause. Ah ja. Da war wieder dieser Typ mit dem weißen Malkübel. The signal's coming from a cast-off backpack. That's concerning. I'm close, but I can't see her. Da ist sie. She's here. I found her. What's her... Marit, wake up. Wake up. Do you hear me? Dr. Marit? No. No vital functions. What's going on? I need two. One, two, three. Come on. One, two. Nothing. Don't do this to me, Marit. Don't. Please. Live, damn it. Marit. I beg you. Doctor. Yasna. No. That's enough. Enough! Marit. Astrogator. She's... I know. Yasna findet Marit, doch für sie kommt jede Hilfe zu spät. Doctor. Yasna, we have to find the others. Please give me a minute. Of course. Everything will be fine. All fine. Koval's next. Yes, I think so. He should be close. Suche die Ausgrabungsstätte nach Koval ab. Wo soll dieser elegante Mann sein? Was ist hier? Nee. Am Arsch, ich such den. Wart a bissel, nein. Wo ist denn der Tracker hier? Do you think Koval? Let's not assume the worst. You'll find him, Doctor. Alive. I'm sure about that. Someone's here. Ich hab hier zwei Signal. Mal schauen. Müssen wir hier rauf? Hier rüber. Schauen wir mal. Eigentlich wollte ich ja schon vor zig Minuten a Pause machen, aber irgendwie kommt hier kein Speicherpunkt. Oh no. Yasna, status. Yasna. He's... Er ist beschissen. Koval, don't do this to me. No. You're alive! Did you hear that, sir? Koval's alive. I didn't doubt it for a second, Doctor. What's his current state? Checking. Beschissen. Parameters normal, yet he's completely unresponsive.